asa tapi tama godlakta ihamu amampar musik kami gabi. ala na umadbar kami kung mapaparan na po namin toga na siregar ng golan laihut ng boro berero ibaberera dalam ditanya panggilan namin ito amat na bertua de bata asa diulaw sudarion dipasiat tuat na panggilan namin de leon nari nauli ari na denggar de leon kiuriari alani elu da mamatu amat na bertua de bata sabi na kung inahoras nunga di elu dama tuamat na bertua de bata ala disordo sa luhut na diak kapang monggomi amat raja inatta soripada saluhut na matahes tuan na toro asa mangulut pun dulu nami di bagas senaryon alwel wondamang ma tusi tuan na toro maulay tema aman na malamig dinong madjalo pasu-pasu parang saripeo anak mo para main nami siya tuhat na marahiti na persona ni Uriay asam giat marmula gabi marmula horas tupaw niya mata na maritua de bata marahiti totor Panginoon nami sa panami pasauto na mata na maritua de bata alani diamo na malamig dibaw na tua-tua siya turo mula-mula, siya turo mula tokpan, mula ni Hatol Mau, mula ni Paradatan, mula ni Laksmiro. Alani badamang malihami, godang mula-mula lapas dulu mematu godang sopan. Walaupun amat jadi dihita sehari mahita mengalia tadi terus marahanta sehari mahita mengalia rapak masih roh korga bere sehari mengalia asa mananya panjang tadi mangper musik kami dalam ni panggilan nami asa lihat gabe lihat horas dihami namarahamaranggi somone namarboru perero uwe tarlumong lima yana oh di parumain nami pasau to naman tanamar tuga dari alani badamang ma godang liati
mari tuhatta mole ate mari hita saluhuna paparannya putta tuga sirigar tuga nainggulan nagadi taropo hita sopar di pasu-pasu Tuhan goklas ni roha hita saluhuna galairo natapar sita ditangiang ng panginuata siya kahula-hulata mole ate mari tuhatta jadi dos marohatta te pasahato si palasroha mahita na maramarang tuha suton tuha mo kaburu nami ilay nami boto nami ulok kami pendong tikito mo te asahamu maminta doktor mo jadi hita na maramarang niyan dorong dihikate nah natuari na sebulan kompoto di Petegas jadi dorong ulang lanjut itu yon lanjut itu yang kami dah bisa kami bakal alai lasmarwata kami yang tak pajiruan mata batu tu wata asa teruni dia kelas neroha bagi kita tetap masyurukan jadi di kita nama barang ini dok na tua-tua si soli-soli dua ada si arapari gugu ilo boleh doa akan perjuli ala si soli-soli doa ada siala pari gugu dosdo majalo mangalian kita di nama marangi songon naudo naria kenal selfie tampak ngaroto zoma rimita hidu guguna monono ngatapak nama marangi sada jala rimtai saluhut nado tulus ulau nakasih kabar ni kita paparan do puta siregar nenggolan jadi alani nasa terbaik kita tapasaha matu suhu di napasahaton si palasroha di bagian satikyon jadi antara Roma antara ni suhu dohot kita kemaju di asaroha mi pasahaton si palasroha dohot mapengantilan atau berdepingi pengantin berarti jadi ngabe pajono ina tu main ni oh oke ya ya iya jadi perjolo manok suhu bolo nate asida doto ang ginigaw purepika membantu anak doto parmeta ibu mamen nongate do ang ginaperjolo mong pamilu jadi di kamu para musik nama asa pasat kami si palasroha siap kami nama ramanangdi pemparan dia pun kami toga sidegar nenggolan mama musik nagiran dirami